Ebyombe bya boda kurwase county ya Kisii mone kiombe kamenyekaine buna Bosongo Boda's Riders Association gekorwa wano munyakero gobo Fred Nunda nigo gyasokirie lyo kwemurunganira emechando aho oyo kugenderete gwetera igati yabo ogoitwa kwa barundi abo amona bakagerwa abo batamanyekaine amalieta Fred Nunda omochema no Bosongo Boda Riders Association. Bona somo chito Bosonga ntobwate rangos hapa na pale na abantu baito bechi piki bago ituna criminals bale Bosonga. Last time before president yetarachi goja 1 week to president yeche abantu mbale barwaneti abantali staff training bakabaumisa bakaenda nyagitali chipiki chigasaliwa bakamanya koimoka kurwo chipiki chikairu polisi bakagana nyagitali umuroyo omo tukamwira tenwege tugakana 480,000 plus transport 500,000 ekeraji cha ebibago bikabwatwa abantu bagakora amandamano goche police station asichibese cha tumetugo cyo somo DCC okisi central koro ku Kironzo nero ole etimu leader yokobanga journalism egendreta se county yetu ya Kisii nigo bamubori muri kya sense moyo bolendi Millicent Omanga kunganyo mu sub county commissioner oyore omusike Kilonzo asikeria bagote abuna niga koro kyo bwanchireri yago cha saba kagerwa abuo babugate twemaega yoko barwania abarundia otogo saba omwano ito Millicent Omanga koranche Kilonzo oberire gaiga wetani miaka 3 otogo saba kwe transfer with immediate effect. Na ando isoko tokonya agende Mandera abu no turarorenga egasi yakorekanira bona ebago birikera byakoro abantu bagakora demonstration bakaigorerwa up to date muntu tayonyo kobwatwa airu 14 ekere bare police bakaimoka bakanda bagataki abantu baito bagaito mumuro ito yomokoro kumuzito akaumia bakamubuna okogoro tokamuira Kristimalian akarwari wakagenda ka bagakenya omwano itokoro ku Sylvester Juka orebona igana toko kwana Bosongo nyagitali ebiri yachire 200,000 plus because totabwati chibese tobwate lolinto amwaka 500,000 twara akana kanire chibibi cha sareti gwe chinde twarosiri echinde nchirarosigwa so oyo gendrata koumia oli nyagitali family yate kwenyara family yaye egendrata ko chandika abana mbale skuru mongino ayebwe ka arwarete yatoberere challenge ototate ko saba goje somo governor Kisii county ga Mr. Paul Arati ogwachete county okorera abana inchi ba Kisii county gas nigo bamentire bagote abuna onyomo gavana bwe county yo Paul Arati taligoche gutwara chingwana mona barabo nigo batachi guikirania obuna chibwe gistika ototate koko sabanga ntoigwete nga gwatwarire mekutano kwa bangire nga revenue chake konajwa lakini I want to inform you that those people otagete bachiko support the county government reinforcement officers bachake ko chikana na abantu boko na chistika ati babwate chipigipigi those are not the criminals muna bali chikurupu chiriyo roseti entate ko saba abantu ba community policing nga inun abantu moko colleagues ya security in terms of work na revenue astay yo more involved dinonye asali chikolito lya Kenya astay yo igoto go chikoba saba inumuna abantu mo distance korwe exercise kekego chiko chaka to deal ne county government into stakeholders ekerestike bwana takona chwa lazima public participation ekoru intumuna Bosongo Boda Riders Association astay to attend public participation nga bona tutayete kona chestika na tuagiriri stike kona chichiba sina ngaiga again ntobwa ntoragwe nga ekere Simbarati kwango kole campaign ogwato tayete nga stike koba mia bono ntura manyanga yani 99 ntura manyanga nga kigwachete nando kalikereri ngwete ngochete ko change entate ko sabanga abantu bari be county intukurero across the county ntuli go chigwaka na revenue ende yonsi baka to isaransense tukwane no mugavana atotebi number 1 ninki kera hakiri tuchikura n'abantu bande ba boda ninki beiga bakakamukorera
1 ninki gekogera gutuma bamura bagoita abantu 2 ninki gekogera gutubitira ingento kiri tutarabatiare 3 ninki gekogera tete stick na tutarakora public participation 4 chibesi chiabegetwe county sako eri timu eri ende 5 million inki tutari kobekeru asebosongo boda boda sako 5 million ekerto anyore to sansas tumakwagiri ngabono nkuna chaturistika no nyarabo umugavana bwe county yo Paul Simba Arati nigaru gochika gochasa abarundi abamatatu amona boda boda gochako muroberio yobo kuna chagistika gochakira litukoli ankio kubuli abagendi boda boda usetipiki mons wansira mambia twatende mubule estika mwakane estika ntekena ndimyona abagendi chipipiki abanyene kigali ngende weko kwestika yanse wakane naende ndatangasegeka na twanchande korusia amadeni konyoraro mambye kangoza nasabye cabinet nchende ntegenze towe kwanchana gotangasande osenilosi amadeni onspi alia abantu bakwendi babwate banse wakane iko mambya ndetiko bwina abantu bamintu mwesi yesimoyo emokwandi kipipyo abantu chibese chance wakane finance bill ya tebete byanga ko wakane makomuli wakana chibibe gingo libotelia getaseni kia Kisii Hot TV kurwase county ya Kisii ilitalia Brian Kibwage.